tartine. Mange mon pigeon. Oui, c'est vrai. Dans la nuit de la mort, on ne distingue pas. C'était beau, tout était gris. Maintenant tu ne peux pas comprendre. Moi je ne te méprise pas, mais j'ai peur pour toi. C'est vrai? D'où viens-tu? Roi, esclave, saint ou criminel, dans la nuit de la mort, on ne distingue pas. C'était moi, toujours tout était gris. Moi, je peux aussi comme les jeune. Je n'achète pas par le sang et par Dans la nuit de la mort, on distingue pas. Moi, je suis né pour l'amour et non pour la haine. Comprends, toujours comprendre. Je ne suis pas dans le serai vieille. Si je deviens vieille, pas maintenant. Voilà. Ces personnages vont vous jouer l'histoire d'Antigone. Antigone, c'est la petite habillée en blanc qui ne dit rien. Elle pense. Elle pense qu'elle va être Antigone tout à l'heure, qu'elle va soudain surgir de la jeune fille maigre, noiraude et renfermée, que personne ne prenait au sérieux dans la famille, et se dresser seule en face du monde, seule en face de Créon, son oncle, qui est le roi. Elle pense qu'elle va mourir, qu'elle est jeune, et qu'elle aussi, elle aurait bien aimé vivre. Mais il n'y a rien à faire. Elle s'appelle Antigone, et il va falloir qu'elle joue son rôle jusqu'au bout. Elle sent qu'elle s'éloigne de sa sœur Ismène, la douce, l'heureuse, la belle Ismène dans sa robe bleue. Les deux sœurs sont devant nous, nous qui n'avons pas à mourir ce soir. Cet homme robuste aux cheveux blonds, c'est Créon, le roi. Maintenant que vous les connaissez tous, ils vont pouvoir vous jouer leur histoire. Leur histoire qui commence au moment où Éthéocle et Polynice se sont battus et entretués. Maintenant, les deux frères ennemis sont morts et le roi a ordonné qu'Éthéocle aurait droit à d'imposantes funérailles, mais que Polynice, le voyou, le révolté, le traître, serait laissé sans pleurs et sans sépulture. Un édit décrète que quiconque osera lui rendre les devoirs funèbres sera impitoyablement puni de mort. D'où viens-tu? De me promener, nourrice. C'était beau. Tout était gris. Maintenant, tu ne peux pas comprendre. Tout était déjà rose, jaune, vert. C'est devenu une carte postale. Il faut te lever plus tôt, nourrice, si tu veux voir un nouveau monde sans couleur. Je me lève quand il fait encore noir. Je vais à ta chambre pour voir si tu ne t'es pas découverte en dormant. Et je ne te trouve plus dans ton lit. Le jardin dormait encore. Et je l'ai surpris, nourrice. C'est si beau, un jardin qui ne pense pas encore aux hommes. Tu es sortie. J'ai été à la porte du fond, tu l'avais laissé entrebâillée. Dans les champs, c'était tout mouillé. Et cela attendait. Tout attendait. Je faisais un bruit énorme toute seule. Et j'étais gênée parce que je savais bien que ce n'était pas moi qu'on attendait. Alors j'ai enlevé mes sandales et je me suis glissée seule dans la campagne, sans même qu'elle s'en aperçoive. Il va falloir te laver les pieds avant de te remettre au lit. Non, je ne me recoucherai pas ce matin. À 4 heures. Il n'était pas 4 heures. Je vais à sa chambre pour voir si elle ne s'est pas découverte en dormant. Je trouve son lit froid et personne dedans. Tu crois que si on se levait comme cela tous les matins, ce serait aussi beau, nourrice, d'être la première fille dehors? La nuit. C'était la nuit. Et tu veux me faire croire que tu allais te promener? Menteuse. D'où viens-tu? Oui, c'est vrai. C'était la nuit. Il n'y avait que moi dans toute la campagne à penser que c'était encore le matin. C'est si beau, nourrice. Je l'ai cru à la première d'aujourd'hui. Fais la folle, fais la folle. Je la connais, la chanson. J'ai été fille avant toi et pas commode non plus. Mais à dure tête comme toi, non. D'où viens-tu, mauvaise? Non, pas mauvaise. Tu avais un rendez-vous, hein? C'est ça?
Dis non peut-être. Oui, j'avais un rendez-vous. Tu as un amoureux? Oui, nourrice. Oh, le pauvre. J'ai un amoureux. Oh, c'est du joli, c'est du propre. Toi, la fille d'un roi. Donnez-vous du mal, mais donnez-vous du mal pour les élever, elles sont toutes les mêmes. Mais pourtant, toi, tu n'étais pas comme les autres. Toujours à t'attifer devant la glace, à te remettre du rouge aux lèvres. Combien de fois je me suis dit, mon Dieu, cette petite, elle n'est pas assez coquette. Toujours avec la même robe et mal peignée. Les garçons ne verront qui se mène avec ces jolies boucles et ils me la laisseront sur les bras. Eh bien non, tu vois, tu es comme ta sœur, et pire encore, hypocrite. Qui est-ce? Un voyou? Un garçon dont tu ne peux dire le nom à ta famille? C'est ça, hein? C'est ça? Réponds donc, fanfaronne. Oui, nourrice. Et elle dit oui, miséricorde. Moi qui avais promis à sa mère d'en faire une honnête fille, et voilà. Je ne suis que ta nourrice et tu me prends pour une vieille bête? Bon, mais ça ne va pas se passer comme ça, ma petite. Ton oncle Créon saura, je te le promets. Oui, nourrice. Mon oncle Créon saura. Laisse-moi maintenant. Et tu verras ce qu'il dira quand il apprendra que tu te lèves la nuit. Et ton fiancé, car elle est fiancée et elle se lève à 4 heures du matin pour aller courir avec un autre. Mais ça voudrait qu'on la laisse, qu'on ne dise rien. Tu sais ce que je devrais faire? Te battre, comme lorsque tu étais petite. Non, Nounou, tu ne devrais pas trop crier. Tu ne devrais pas trop être méchante ce matin. Pas crier. Je ne dois pas crier par-dessus le marché. Moi qui avais promis à sa mère. Qu'est-ce qu'elle me dirait si elle était là? Vieille bête. Oui, vieille bête. Tu n'as pas su me la garder pure, ma petite. Toujours à crier, à faire le chien de garde, à traîner autour avec des lainages pour qu'elle n'attrape pas froid, ou avec des laits de poule pour les rendre plus fortes. Mais à 4 heures, tu dors. Oui, tu dors, toi qui ne peux fermer l'œil de la nuit, et tu la laisses filer. Voilà ce que me dira ta mère quand j'y monterai. Et moi j'aurais honte à en mourir si je n'étais pas déjà morte. Et je ne pourrais que baisser la tête et dire, Madame Jocaste, c'est vrai. Oh, non, Nounou, ne pleure plus. Tu pourras regarder maman bien en face quand tu iras la retrouver. Et tu lui diras, bonjour Nounou, merci pour la petite Antigone. Tu auras bien pris soin d'elle. Et elle sait pourquoi je suis sortie ce matin. Tu n'as pas d'amoureux? Non, je n'ai pas d'amoureux. Tu te moques de moi alors? Tu vois, je suis trop vieille. Tu étais ma préférée malgré ton sale caractère. Ta sœur était plus douce, mais j'ai pensé que c'était toi qui m'aimais. Si tu m'aimais, tu m'aurais dit la vérité. Alors pourquoi ton lit était-il froid quand je suis venue te border? Non mais ne pleure plus, Nounou. Allons, ma vieille bonne pomme rouge. Tu es déjà levée? Je viens de ta chambre. Oui, je suis déjà levée. Toutes les deux alors. Mais toutes les deux. Vous croyez que c'est bon d'être debout le matin, à jeun? Que c'est convenable pour des princesses? Vous n'êtes seulement pas couvertes. Vous allez voir que vous allez encore me prendre en mal. Laisse-nous, Nounou. Il ne fait pas froid, je t'assure. C'est déjà l'été. Va nous faire du café. Je veux bien un peu de café, s'il te plaît. Mon Dieu, la tête lui tourne d'être sans rien et je reste là au lieu d'aller lui chercher quelque chose de chaud. Tu es malade? Non, ce n'est rien. Juste un peu de fatigue. Moi non plus, je n'ai pas dormi. Il faut que tu dormes. Tu serais moins belle demain. Ne te moque pas. Je ne me moque pas. Tu te souviens? Quand j'étais petite, j'étais si malheureuse. Je te barbouillais de terre. Je te mettais des verres dans le cou. Une fois, je t'ai même attaché à un arbre et je t'ai coupé tes cheveux. Tes beaux cheveux. Comme cela doit être facile de ne pas penser de bêtises, avec toutes ces belles mèches lisses et bien ordonnées autour de la tête. Pourquoi parles-tu d'autre chose? Je ne parle pas d'autre chose. Tu sais, j'ai bien pensé, Antigone. Oui. J'ai bien pensé toute la nuit. Tu es folle. Oui. Nous ne pouvons pas. Pourquoi? Il nous ferait mourir. Bien sûr. À chacun son rôle. Lui, il doit nous faire mourir. Et nous devons aller enterrer notre frère
C'est comme ça que cela a été distribué. Je ne veux pas mourir. Moi non plus, j'aurais bien voulu ne pas mourir. Écoute Antigone, je suis l'aînée, je réfléchis plus que toi. Toi, c'est ce qui te passe par la tête tout de suite, et tant pis si c'est une bêtise. Moi, je suis plus pondérée, je réfléchis. Il y a des fois où il ne faut pas trop réfléchir. Si Antigone, d'abord c'est horrible bien sûr, et j'ai pitié moi aussi de mon frère. Mais je comprends un peu notre oncle. Moi, je ne veux pas comprendre un peu. Il est le roi, il faut qu'il donne l'exemple. Moi, je ne suis pas le roi, moi. Il ne faut pas que je donne l'exemple. Antigone, la sale bête, l'entité la mauvaise, et puis on la met dans un trou ou dans un coin. Et c'est bien fait pour elle, elle n'avait qu'à ne pas désobéir. Mais ils sont des milliers dans la ville. Ils pensent tous comme lui, ils sont des milliers grouillant dans les rues de Thèbes. Je ne t'écoute pas. Essaie de comprendre au moins. Comprendre? Vous n'avez que ce mot-là à la bouche depuis que je suis toute petite. Il fallait comprendre qu'on ne peut pas toucher à l'eau, à la belle eau friande et froide, parce que cela mouille les robes. À la terre, parce que cela tache les dalles. Il fallait comprendre qu'on ne peut pas manger tout à la fois. Qu'on ne peut pas donner tout ce qu'on a dans ses poches aux mendiants que l'on rencontre. Et courir. Courir dans le vent jusqu'à ce que l'on tombe par terre. Comprendre. Toujours comprendre. Je comprendrai quand je serai vieille. Si je deviens vieille. Pas maintenant. Mais ils pensent tous comme lui. Ils sont des milliers. Ils nous hurleront, ils nous cracheront à la figure. Il faudra avancer avec eux dans leur haine sur la charrette. Et là, il y aura les gardes avec leurs grosses mains lavées, leurs regards de bœuf sur leur col raide. Qu'on sent, qu'on pourra toujours crier, leur dire qu'ils vont tous comme des nègres, qu'ils feront tout ce qu'on leur a dit scrupuleusement sans savoir si c'est bien ou mal. Et souffrir, il faudra savoir que la douleur monte, qu'elle est arrivée à un point où on ne peut plus la supporter, qu'il faudrait qu'elle s'arrête pourtant et continue et monte encore comme une voix aiguë. Ah, je ne peux pas. Comme tu as tout bien pensé. Toute la nuit, pas toi? Si, bien sûr. Moi, tu sais, je ne suis pas très courageuse. Moi non plus, mais qu'est-ce que cela fait? Tu n'as donc pas envie de vivre, toi? Pas envie de vivre? Qui se levait la première le matin seulement pour sentir l'air froid sur sa peau nue. Qui se couchait la dernière seulement quand elle n'en pouvait plus de fatigue pour vivre encore un peu de la nuit. Qui pleurait déjà toute petite en pensant qu'il y a tant de brins d'herbe et tant de petites bêtes dans le pré qu'on ne peut pas tous les prendre. Ma petite sœur. Ah non, ne me caresse pas. Ne nous mettons pas à pleurnicher ensemble. Tu as bien réfléchi, tu dis? Tu penses que la peur de mourir et la douleur, c'est assez? Oui. Sers-toi de ces prétextes. Antigone, je t'en supplie, c'est bon aux hommes de croire aux idées et de mourir pour elles. Toi, tu es une fille. Une fille, oui. Ai-je assez pleuré d'être une fille? Ton bonheur est là devant toi et tu n'as qu'à le saisir. Tu es fiancée, tu es jeune, tu es belle. Non, je ne suis pas belle. Pas belle comme nous, mais autrement. Tu sais bien que c'est sur toi que les petits voyous se retournent dans la rue. Que c'est toi que les petites filles regardent soudain muettes sans pouvoir te quitter des yeux jusqu'à ce que tu aies tourné le coin. Des voyous. Des petites filles. Et aimons Antigone. Je parlerai tout à l'heure à Aimon. Aimon sera tout à l'heure une affaire réglée. Tu es folle. Tu m'as toujours dit que j'étais folle. Pour tout, depuis toujours. Va te recoucher maintenant. Tu as les yeux tout petits de fatigue. Tu me laisseras te parler encore, n'est-ce pas? Je arriverai à te convaincre. Oui, je vous laisserai tous me parler. Va te recoucher maintenant. Tu as les yeux tout petits de fatigue. Va. Pauvre Ismaël. Je t'ai fait un bon café et des tartines. Va manger mon pigeon. Je n'ai pas très faim, Louis. Je les ai grillés moi-même et beurrés comme tu les aimes. Tu es gentil, Nounou. Je vais seulement boire un peu. Où vas-tu mal, ma petite tourterelle? Nulle part, Nounou. Mais fais-moi tout de même bien chaud comme lorsque j'étais malade. Nounou plus fort que la fièvre. Nounou plus fort que le cauchemar. Plus fort que l'ombre de l'armoire qui ricane et se transforme d'heure en heure sur le mur. Plus fort que les mille insectes du silence qui rongent quelque chose quelque part dans la nuit. Plus fort que la nuit elle-même, avec son ululement de folle qu'on n'entend pas. Nounou, plus fort que la mort. Donne-moi la main, comme lorsque tu restais à côté de mon lit. Qu'est-ce que tu veux que je fasse pour toi, ma mésange? Rien, Nounou, je suis seulement un peu trop petite pour tout cela. Trop petite, pourquoi, ma colombe? Pour rien, Nounou. Et puis, tu es là. Je tiens ta bonne main rugueuse qui sauve de tout, toujours. Je le sais bien. Peut-être qu'elle va me sauver encore. Tu es si puissante, Nounou. Qu'est-ce que tu veux que je fasse pour toi? Rien, Nounou.
Juste ta main, comme cela sur ma main. Est-il possible, Ismène, ma sœur par le sang et par le malheur, se peut-il qu'encore un malheur nous vienne? Ce n'était donc pas assez de la honte, ce n'était pas assez du mépris, pas assez de ce nœud de douleur. Connais-tu l'ordre du roi? Ce qu'aujourd'hui Créon ordonne au peuple, cet acharnement de la haine contre ceux que nous aimons. Ou sais-tu le nouveau visage? Non, Antigone, je n'en sais rien. Que nos deux frères se sont entretués, je le sais. Qu'ils se sont laissés la mort en partage, je le sais. Que la guerre s'en est allée, laissant dans la poussière les cadavres de nos deux frères enterrés, je le sais. Rien d'autre. Donc, tu ne sais rien. Je t'ai mené ici pour te dire, seule, la chose, l'impossible. Le terrible, n'est-ce pas? Ta voix, ton visage, ton regard le disent. Créon dit que de nos deux frères, l'un sera enterré et l'autre non. Que l'un a droit aux funérailles, aux chants et aux larmes, et que l'autre non. Que l'âme d'Éthéocle ira glorieuse parmi les morts, et que le corps de Polynice demeurera nu sous le vent, qu'il restera là à puer et pourrir sous la dent des charognards. Voilà ce que dit Créon, le grand Créon. Mais quoi, Antigone? Au point où on en est, que pourrait-on faire? Au point où on en est, ce que le cœur commande. Tu ne vas pas... Si. Veux-tu m'aider à porter le corps de ton frère? Porter son corps. Tu es folle, tu ne vas pas. L'enterrer ici? Mais c'est interdit. Quel décret interdit à des sœurs d'être sœurs de leur frère? Mais Créon contre Créon. Contre Créon, pour ton frère. Mais offenser la loi. Mais offenser un mort? Antigone, ne vois-tu pas que tu vas rajouter un malheur à nos malheurs sans nom? Oublies-tu qu'hier, ton frère a tué son propre frère, mort sur mort, douleur après douleur, et que nous, maintenant, les derniers, il faut que nous mourions, que terriblement nous mourions, sous la ruée des pierres, pour avoir enfreint la loi, pour avoir refusé la force légitime des forts. Nous sommes seuls les femmes contre un pouvoir d'homme. Non, pardon plus. Sois donc ce que tu veux être, peu m'importe. Moi, je vais enterrer Polynice. Plais donc si tu veux au-delà du moment. Moi, je plairai à l'amour des morts éternels. Et je sais que les dieux béniront en moi ce qu'en moi les hommes méprisent. Moi, je ne te méprise pas, mais j'ai peur pour toi. Ne t'inquiète pas pour moi. Là, je me tairai. Mais cache-toi, s'il te plaît. Ne dis rien à personne. Mais non, au contraire. Va, cours. Dis-le haut et fort. Crie par tout ce que ta sœur va faire. Je détesterais un silence qui suit la honte et la peur. Mais c'est impossible, tu veux l'impossible. Je le veux, et le peu, tu le verras. Mais, Créon, le décret, des hommes la force. Arrête! Tais-toi, Ismène, ou je vais te haïr. Ton frère va te haïr. Laisse-moi folle aller à ma folie. Je vais mourir, oui, mais sans honte. D'accord. Mais n'oublie pas que je t'aime, Antigone, malgré tout, dans ta folie. Le cadavre, chef. Quelqu'un l'a recouvert. Oh, pas grand-chose, juste un peu de terre. Mais tout de même assez pour le cacher au vautour. Tu es sûr que ce n'est pas une bête en grattant? Non, chef. On a d'abord espéré cela, nous aussi. Mais la terre était jetée sur lui, selon les rites. Selon nous, c'est quelqu'un qui savait ce qu'il faisait. As-tu relevé des traces? Non, chef. Rien qu'un pas plus léger qu'un passage d'oiseau. C'est vrai? Oui, c'est vrai. Et cette nuit, la première fois, c'était toi aussi? Oui, c'était moi. Avec une petite pelle de fer qui nous servait à faire des châteaux de sable sur la plage pendant les vacances. C'était justement la pelle de Polynice. Il avait gravé son nom au couteau sur le manche. C'est pour cela que je l'ai laissée près de lui. Mais ils l'ont prise. Alors la seconde fois, j'ai dû recommencer avec mes mains. Avais-tu parlé de ton projet à quelqu'un? Non, As-tu rencontré quelqu'un sur ta route? non, personne. Tu en es bien sûr? Oui, Alors écoute, tu vas rentrer chez toi, dire que tu es malade, que tu n'es pas sorti depuis hier. Ta nourrice dira comme toi. Je ferai disparaître ces trois hommes. pourquoi? Puisque vous savez bien que je recommencerai.
Pourquoi as-tu tenté d'enterrer ton frère? Je le devais. Je l'avais interdit. Je le devais tout de même. Ceux qu'on n'enterre pas errent éternellement sans jamais trouver de repos. Il a droit au repos. C'était un révolté et un traître. Tu le savais. C'était mon frère. Tu avais entendu proclamer les dieux au carrefour. Tu avais lu les affiches sur tous les murs de la ville. Oui. Tu savais le sort qui était promis à celui, quel qu'il soit, qui oserait lui rendre les honneurs funèbres. Oui, je le savais. Tu as peut-être cru que d'être la fille d'Antigone, la fille d'Oedipe, tu as peut-être cru que d'être la fille d'Oedipe, la fille de l'orgueil d'Oedipe, c'était assez pour au-dessus de la loi. Non, je n'ai pas cru cela. La loi est d'abord faite pour toi, Antigone. La loi est d'abord faite pour les filles des rois. Si j'avais été une servante en train de faire sa vaisselle, quand j'ai entendu lire l'édit, j'aurais essuyé l'eau grasse de mes bras et je serais sortie avec mon tablier pour enterrer mon frère. Ce n'est pas vrai. Si tu avais été une servante, tu n'aurais pas douté que tu allais mourir. Elle serait restée à pleurer ton frère chez toi. Seulement, tu as pensé que tu étais de race royale. Ma nièce est la fiancée de mon fils et que par conséquent, je n'oserais pas te faire mourir. Vous vous trompez. J'étais certaine que vous me feriez mourir. Au contraire. Tu veux ma mort? Tue-moi. Que veux-tu de plus? Rien. Ta mort me suffit. Alors, nous parlons en vain. À moi me suffit d'avoir montré à tous ce que aimer veut dire et qu'il n'est pas plus grand devoir que de s'y soumettre. Tu es bien seule, ma pauvre, à penser de la sorte. C'est le contraire. Tous à Thèbes pensent comme moi. S'ils se taisent devant toi, c'est qu'ils ont peur. Tu as beau dire, tu es seule entre tous. Même seul contre tous, je referai ce que j'ai fait pour mon frère. Tu parles toujours de ton frère. Mais que fais-tu de l'autre? N'as-tu pas deux frères? N'est-ce pas trahir Éthéocle que donnerait Polynice qui a trahi son frère et sa patrie? Mes frères sont également morts, et je les aime également dans la mort. Ces histoires de rivalité et de trahison sont querelles de vivants. Laissons aux vivants ces querelles de vivants. Le bon et le mauvais auraient les mêmes droits. Rois, esclaves, saints ou criminels, dans la nuit de la mort, on ne distingue pas. Qui je vais dans la vie, je vais dans la mort. Moi je suis né pour l'amour et non pour la haine. Et ben meurs donc pour l'amour. Va chez les morts, aimer les morts, et tu oublies que tu n'es qu'une femme, femme et insolente, c'est une double insolence. Voici Ismène. Ismène vient, la sœur aimante, mais ô ses yeux perdus, ô son jeune visage, si soudainement vieilli dans les larmes. Allons Ismène, parle. Avoue que tu as donné la main au crime, ou vas-tu jurer que tu ne sais rien? Non, Créon, je le dis, je l'avoue. Je dis comme ma sœur, j'ai pris ma part du crime. Non, Créon, elle n'a rien fait. Elle m'a même refusé son aide. J'agis seule. Peu importe à présent, je veux mourir à tes côtés. Non, tu n'as rien fait. Ma mort suffit. Mais je t'aime, Antigone, je veux porter avec toi ton malheur. C'est trop tard. Dis donc. Comment vivre sans ceux que j'aime? Demande à Créon. Il semble qu'il connaît l'usage d'une vie sans amour. Pourquoi es-tu si dur? Parce que je suis vraie. Vite, je ne t'en veux pas. Tu as choisi de vivre quand j'ai choisi de mourir. C'était une folie, je te l'ai dit. Qui est sage, qui est fou. La sagesse est souvent plus folle que la folie. Vis-toi, moi. Tu es trop jeune pour mourir. Tu es plus jeune que moi. Non, moi je suis morte déjà. Depuis longtemps déjà. Mon ami parti chez les morts avec ceux que j'aimais. Décidément, ces filles sont folles, complètement folles. Pour l'une, je sais depuis toujours, mais l'autre maintenant. Trop de malheur, tu l'as raison. Tu te mets toi-même dans le malheur. Non, le malheur d'Antigone est le mien. Ne parle plus d'Antigone. Antigone n'existe plus. Et tu oublies que tu vas tuer la fiancée de ton fils. Il y a d'autres femmes. Mais il aime Antigone, c'est elle qui l'a choisi. Mauvais choix. Je ne veux pas pour mon fils une folle de cette espèce. Entends-tu, Aimon, comme ton père t'insulte? Comme il insulte ton amour? Assez avec ces histoires. Tu vas vraiment arracher à ton fils celle qu'il aime? Moi, non, mais la mort qu'elle mérite. Donc c'est décidé. Elle va mourir. Oui, aujourd'hui même, et toi avec.
Et voilà, sans la petite Antigone, c'est vrai, ils auraient tous été bien tranquilles. Mais maintenant, c'est fini. Tous ceux qui avaient à mourir sont morts.